Ngasi numityungba matung pung 3:15 rom taba aduwaida Moirang Police Station na konba Phubala Singeirok Loukol da shuduna leiba Ahal ama Maikei Khangdana Kaplakpa Nongmei Maru na Panbadagi Sokle press na phangba pau amagi matung inna ngasi nungthil laumi khara Phubala Singeirok Loukol da shuduna leiringaida Maikei Khangdana Nongmei round 9-8 rom kaptharakhi haidi maduda ningthaujam biren kauba masagi chahi humpurom suraba laumi ama oi thangba khudangda Nongmei Maru ama panduna sokhi soklaba ningthaujam biren Phubala awang maning ward number 1 dagini mahak hospital da pukhatuna laikan nakhri haidi mahak na shuduna leiriba mafam adu Singeirok turelgi kha thangba amade high canal gina awang thangbada leiba local dani mafam aduga hek thangnana SSB gi bunker amasu leiribani Ngasi Nongmei Kaplakpagi thawong adu Maikei kayadagi yaningdaba phongdorakpaga loinana matik chaba action lokhatpinaba mari leinaba singi pukning chingsilakli thawong adu yaningdaba phongdoktuna khunja singna Phubala mapada Imphal tedim lambi thimjinbagi khongjang changsinba hokre haidi thawdok adu hakthengnana thengna hoba oinam Sudir Ranjan koba khunja amana hai Nongmei kaptharakhiba matam aduda laumi khara mafam aduda shuduna leinakhi Nongmei Kaplakpagi makhol hanjin tarabasu Nongmei adu kadomdagi kaplakpano haibadudi lakshinbada wana thokhi miyamna mipaine yingai chairak aduda ningthaujam biren khudangda Nongmei Maru ama pale haiduna mahaki asokpa khudang adu khudaina yesillaga chenthorakpa thingnakhi Mi asok apan yauraba phauba bunker manungda leiriba security personnel sing matam kuina thorakhide Maikei animakta security personnel singna Khurak Khangdana leiraga asigumba Nongmei Kaplakpagi thawong asina security force ta miyamna thamlamba thazaba adu manghalle security force na miyam ngak senbigani haibagi thazaba adu ngasi di leitre hainasu mahakna makhata na phongdokhi काफी से आज चिंग लेब बंकर जी सिबाई लेना तारे कोइन ताबदो हानादी कुकी लेरमने अदे सिदे नोंमै काप जी हेक होजिक नोंमै पालिबा हन जिजु बफर जोन जी मखादनी पालिजे मथक कार पोसु नतेबा अदे लई जिजु सिबाई नि चिंग दजु सिबाई लेरे हारे सिदे जु सिबाई लेरे मखा जिदे जु छुरी जिजु बफर जोन नाखल सुजु नतेबा छुरी जे मखादे फजबनेबा असिदा मनु आई पुरा नुदांग जु नते होजिक मंगु जु नते होजिक नुदि पुंग अनि हुंगी तंजा जी दु साने काप तारा ति लेरिबा मी ने कमाइ अदे सिदे सिबाई ngakogi daga ju tadre kai सिदे सिबाई लेबि केमते कानाद्रेबा मोइने कापे हार कांदे नुमै कापे अहन पाले हाब दु मोइ फना कुनि थोलो बेसि बंकर मन सुम केनो तोले लास्ट तनि मोइ थोलो काने केनि तोले सिदि खोइ nga ए हाइबदि खोइदा सेफ्टी की फील केमते लेत्रे सि पोसे